Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 589. Aji laga povitro kitab puribole tu Khandan khan laga dusra kitab, chapters 29 through 31. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 29. Juda laga raja Hezekiah. Hezekiah chulabole lagise tai jitia 25 aro 20 sal asile, aro tai Jerusalem pura 9 aro 20 sal chulaise. Aro tai ama laga nam asile Abijah, Zechariah laga chukri. Aro tai utu kurise je utu Malik osor te thik ase, utu sob hisab te je tai baba David kurise. Mondir ke povitro kuria. Tai chulai thakia laga poila sal te, poila mahina te, utu Malik laga ghor laga dorja khan khulise, aro etu khan thik kurise, aro tai pujari khan ke aro Levi jati khan ke anise, aro tai khan ke purab rasta te eke logote joma kurise. Aro tai khan ke koise, "Ami ke hunibi, apuni khan Levi jati khan. Etia nije ke povitro kuribi, aro apuni khan baba khan laga Ishwar, utu Malik laga ghor ke povitro kuribi, aro etu povitro jaga pura moila khan ulai kini bahar te lui jabi. Kile koile ami khan laga baba khan galti kurise, aro utu kurise je ami khan laga Ishwar, utu Malik laga suku khan te bia ase, aro tai ke charise. Aro tai khan laga mukh khan utu Malik laga thakia jaga pura ghuraise, aro tai khan laga piche khan ghuraise. Tai khan veranda laga dorja khan bi bon kurise, aro batti khan bon kurise, aro Israel laga Ishwar osor te utu povitro jaga te agarbatti bi chulai kini dia nai, chulai kini puja bi kuria nai. Je nimite utu Malik laga khung Juda aro Jerusalem opor te asile, aro tai charise tai khan ke diktar te asuri thobole, aro bhoi lagibole, jinika apuni khan nijor suku khan pura dikhai ase. Kile koile, lo, ami khan laga baba khan dao pura girise, aro ami khan laga chukura khan, aro ami khan laga chukuri khan, aro ami khan laga maiki khan itu nimite dusra desh te thuri kena ase. Etia itu ami laga mon te ase, Israel laga Ishwar, utu Malik logote ekta khuta milabole, titia tai laga bia khung ami khan pura jabo. Ami laga chukura khan etia namania nahobi. Kile koile utu Malik apuni khan ke bisarise, tai age khara hobole, tai laga kam kuribole, aro titia apuni khan tai nimite kam kuribo, aro agarbatti chulabo." Titia utu Levi jati khan uthise, Amasai laga chukura Mahat, aro Azariah laga chukura Joel, Kohat jati khan laga chukura khan pura, aro Merari laga chukura khan pura, Abdai laga chukura Kish, aro Jehalelel laga chukura Azariah, aro Gershon jati khan pura, Zimma laga chukura Joa, aro Joa laga chukura Eden, aro Elizaphan laga chukura khan pura, Zimri aro Jeiel, aro Asaph laga chukura khan pura, Zechariah aro Mattaniah, aro Heman laga chukura khan pura, Jehiel aro Shimei, aro Jeduthun laga chukura khan pura, Shemaiah aro Uzziel. Aro tai khan nijor bhai kokai khan ke joma kurise, aro nije ke povitro kurise, aro ahise raja pura koi dia hisab te, utu Malik laga khuta khan pura, utu Malik laga ghor sapha kuribo nimite. Aro pujari khan utu Malik laga ghor laga bitor bhag te jaise, etu ke sapha kuribole, aro sob moila khan ulai kene anise, je tai khan utu Malik laga mondir te paise, utu Malik laga ghor laga veranda te. Aro Levi jati khan etu loise, etu bahar te Kidron laga pani dhara te lui jabole. Etia tai khan poila mahina laga poila din te povitro kuribo lagise, aro utu mahina laga 8 din te tai khan utu Malik laga veranda te ahise. Enika pura tai khan utu Malik laga ghor 8 din te povitro kurise. Aro poila mahina laga 16 tarik te tai khan khotom kurise. Utu mondir ke notun kuri kene pobitro kurise. Etu piche tai khan Raja Hezekiah osor te jaise aru koise, "Ami khan utu Malik laga pura ghor sapha kurise aru chulai kena dia laga puja jaga ke, etu laga sob borton khan logote aru dikha bole ruti laga table ke, etu laga sob borton khan logote. Etu opor te utu sob borton khan ji Raja Ahaz tai chulai thakia homoi te tai laga galti te phelaise. Ami khan thik aru pobitro kurise, aru sabi, etu khan utu Malik laga puja jaga age ase." Tetia Raja Hezekiah joldi uthise aru utu town laga neta khan ke joma kurise aru uthi kene utu Malik laga ghor te jaise aru tai khan anise satta guru khan aru satta mota bhera khan aru satta bhera bacha khan aru satta mota chaguli khan desh laga pap nimite dibole aru utu pobitro jaga nimite aru Juda nimite. Aru tai Aaron laga chukura khan pura pujari khan ke koise, etu khan utu Malik laga puja jaga opor te dibole. Etu pura tai khan moraise utu guru khan aru pujari khan khun luise aru etu puja jaga opor te phelaise. Enika nisina tai khan jitia utu mota bhera khan moraise, tai khan utu khun puja jaga opor te phelaise. Tai khan utu bhera bacha khan bi moraise, aru tai khan utu khun puja jaga opor te phelaise. Aru tai khan pap nam te dibole utu mota chaguli khan ulai kene anise, raj aru mondoli osor te. Aru tai khan nijor hat khan etu khan opor te rakhise. Aru pujari khan etu khan moraise, aru tai khan aru bi milise puja jaga opor te. Etu khan laga khun pura pura Israel nimite pap tirai kene. Kele koile raja koise pura Israel nimite chulai kene dibole aru pap nimite dibole. Aru tai rakhise Levi jati khan ke utu Malik laga ghor te jaj baja logote, tar baja logote aru harp baja logote, David pura koi dia hisab te aru raja laga master Gad pura aru prophet Nathan pura, kele koile utu Malik enika koise tai laga prophet khan pura. Aru Levi jati khan khara hoise David laga saman khan logote, aru pujari khan baja khan logote. Aru Hezekiah koise puja jaga opor te chulai kene dibole. Aru jitia chulai kena dibo lagise, utu Malik laga gana bi shuru hoise baja khan logote, aru Israel laga raja David pura pobitro kuria saman khan logote. Aru pura mondoli puja kurise, aru gana kuria khan gana kurise, aru baja bajabole khan baja bajaise. Aru etu khan sob hui thakise chulai kene dia khotom hua tok. Aru tai khan jitia dikhi ne khotom kurise, raja aru tai khan sob jun tai logote asile nijor matha niche kurise aru puja kurise. Etu opor te Raja Hezekiah aru neta khan Levi jati khan ke koise, David laga khuta khan pura utu Malik laga nam ucha laga gana kuribole. Aru master Asaph laga, aru tai khan khushi hui kene nam ucha khan laga gana kurise, aru tai khan nijor matha khan niche kurise aru puja kurise. Etu piche Hezekiah jawab dise aru koise, "Etia apuni khan nije ke utu Malik osor te pobitro kurise, osor te ahibi aru utu Malik laga ghor te anibi puja kuria khan aru dhanyabad dia khan." Aru utu mondoli anise puja kuria khan aru dhanyabad dia khan. Aru bishi mon khushi hui kene dise, chulai kene dia khan. Aru chulai kene dia khan laga ginti, ji utu mondoli anise, puja kuria khan aru dhanyabad dia khan. Aru bishi mon khushi hui kene dise, chulai kena dia khan. Aru chulai kene dia khan laga ginti, ji utu mondoli anise, asile 3 bar 20 aru 10 ta guru khan, 100 mota bhera khan aru 200 bhera bacha khan. Etu khan sob utu Malik osor te chulai kene dibole nimite asile. Aru pobitro kuria saman khan asile 600 guru khan aru 3000 bhera khan. Hoilebi pujari khan bishi kumti asile, etu para tai khan sob chulai kene dia khan nimite kam kuribo para nai. Je nimite tai khan laga bhai kokai khan utu Levi jati khan tai khan ke modot kurise kam khotom hua tok, aro dusra pujari khan nije ke pobitro kuria toh. Kele koile Levi jati khan nije ke pobitro kuribo nimite pujari khan pora bisi bhal asile. Aro julai kena dibole nimite bi bisi asile, shanti nimite dia tel logote, aro sob julai kena dia logote mudu dia khan asile. Etu pora utu Malik laga ghor te kam ke thik kurise. Aro Hezekiah khushi hoise. Aro utu sob manu khan, kile koile Ishwar manu khan ke tayari kurise. Kile koile etu achanak pora kurise. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 30. Par hoa puja nimite tayari khan. Aro Hezekiah pura Israel aro Judah osor te pataise, aro Ephraim aro Manasseh osor te bi chithi khan pataise. Titia taikhan Jerusalem te utu Malik laga ghor te ahibo, Israel laga Ishwar utu Malik osor te par hoa puja rakhibole. Kele koile raja kotha hunise aro tai laga neta khan aro Jerusalem te pura mondoli dusra mahina te par hoa puja rakhibole. Kele koile taikhan utu homoi te rakhibo paria nai. Kele koile pujari khan nije ke thik pura pobitro kuria nai. Manu khan bi nije ke eki logote Jerusalem te joma kuria nai. Aro etu saman raja ke aro pura mondoli ke khushi dise. Etu pora taikhan ekta niyom rakhise, pura Israel te jankari dibole, Beersheba pora Dan tok. Titia taikhan Jerusalem te Israel laga Ishwar utu Malik osor te par hoa puja rakhibo nimite ahibo. Kele koile taikhan enika ekta lamba homoi pora kuria nai, jinika etu likhise. Etu pora khobor bhabia khan raja aro neta khan pora chithi khan loi kene pura Israel aro Judah te jaise. Aro raja pora koi dia hisab te koise, apuni khan Israel laga bacha khan, aro bi khuribi Abraham laga Ishwar utu Malik osor te, Isaac laga, aro Israel laga, aro tai apuni bachi kene thakia khan osor te ahibo, jun khan Assyria laga raja khan hath pora bachise. Aro apuni khan nijor baba khan nisina nahobi, aro apuni khan laga bhai kokai khan nisina, jun khan tai khan baba khan laga Ishwar utu Malik ulta galti kurise, jun etu nimite tai khan ke bia hobole charise, jinika apuni khan dikhai ase. Etia apuni khan mon tan nahobi. Apuni khan laga baba khan nisina, hoile bi nije ke utu Malik osor te dibi. Aro tai laga pobitro jaga bhitor te ahibi, ji tai hodai nimite pobitro kurise. Aro apuni khan laga Ishwar utu Malik laga kam kuribi, titia tai laga khong laga bia apuni khan pora dur hobo. Kile koile apuni khan utu Malik osor te aro bi ahise koile, apuni khan laga bhai kokai khan aro apuni khan laga bacha khan tai khan osor te morom pabo, jun khan tai khan ke dhuri kene lui jaise, titia tai khan etu jaga te aro bi ahibo. Kile koile apuni khan laga Ishwar utu Malik morom lagia aro morom kuri ase. Aro nijor muk apuni khan pora naghurabo, apuni khan tai osor te wapas ahise koile. Enika pora utu khobor khan town pora town tok phunchise, Ephraim aro Manasseh laga sob desh pora Zebulun tok. Hoile bi taikhan hasi kene taikhan ke sorom dise aro taikhan ke chukaise. Enika hoile bi Asher aro Manasseh aro Zebulun pora alag alag manu khan nije ke norom kurise aro Jerusalem te ahise. Judah te bi Ishwar laga hath taikhan ke raja laga aro neta khan laga kotha manibole ekta mon dise. Utu Malik laga kotha pora par hoa puja kurise. Aro Jerusalem te bishi manu khan dusra mahina te joma hoise, kacha roti laga puja rakhibo nimite ekta bishi dangor mondoli. Aro taikhan uthise, aro utu puja jaga khan hataise, ji Jerusalem te asile. Aro taikhan agarbatti nimite utu sob puja jaga khan taikhan hataise, aro etu khan Kidron laga pani dhara te phelaise. Etu piche taikhan dusra mahina laga 14 tarik te par hoa puja nimite moraise. Aro pujari khan aro Levi jati khan sorom lagise, aro nije ke pobitro kurise, aro julai kene dia khan utu Malik laga ghor te anise. Aro taikhan niyom hisab pora nijor jaga te khara hoise, Ishwar laga manu Moses laga niyom hisab te. Pujari khan utu khun phikaise. je tai khan Levi jati khan laga hath pura paise. Kele koile utu mondoli te bishi asile, jun khan pobitro hua nai. Etu nimite Levi jati khan laga kam hoise, tai khan sob nimite par hua puja te murabo, jun khan sapha hua nai, tai khan ke utu Malik osor te pobitro kuribole. Kele koile bishi manu khan, matlab, bishi Ephraim aro Manasseh, Issachar aro Zebulun, nije ke sapha kuria nai, tetia bi tai khan par hua puja ke khaise, likhia niyom pura ulta. Hoile bi Hezekiah tai khan nimite prarthana kurise, koise, "Utu bhal Malik, sob ke maaf kuribi. Jun Ishwar ke bisaribole nijor mon ke toyari kurise, tai laga baba khan laga Ishwar utu Malik ke, tai niyom pura sapha nahoile bi, pobitro jaga nimite pobitro hua hisab te." Aru utu Malik Hezekiah ke hunise, aru manu khan ke bhal kurise. Aru Israel laga bacha khan jun khan Jerusalem te ase, bishi khushi hoi kene 7 din kacha ruti laga puja rakhise. Aru Levi jati khan aru pujari khan din piche din utu Malik laga naam ucha kurise. Utu Malik osor te jor pura bacha khan bachai kene kanna kurise. Dusra ekta puja. Aru Hezekiah sob Levi jati khan ke bhal kotha koise, jun khan utu Malik laga bhal dimag hikaise, aru tai khan pura 7 din laga puja te kha lua kurise, shanti nimite dia khan dise, aru tai khan baba khan laga Ishwar utu Malik osor te pap nimite maaf mangise. Aru pura joma hua manu khan aru bi 7 din rakhibole kotha milaise. Aru tai khan bishi khushi hoi kena aru bi 7 din rakhise. Kele koile Juda laga raja Hezekiah mondoli ke 1000 guru khan aru 7000 bera khan dise. Aru neta khan mondoli ke 1000 guru khan aru 10,000 bera khan dise. Aru bishi pujari khan nije ke pobitro kurise. Aru Juda laga pura mondoli pujari khan aru Levi jati khan logote aru pura mondoli jun khan Israel pura ulai kena ahise, aru utu nachinia manu khan jun khan Israel jaga pura ulai kena ahise, aru jun khan Juda te thaki ase, khushi hoise. Eneka pura Jerusalem te bishi khushi asile. Kile koile Israel laga raja David laga chokora Solomon homoi pura Jerusalem te eneka hua nai. Etu piche Levi jati khan pura utu pujari khan uthise aru manu khan ke asis kurise. Aru tai khan laga kotha hunibo paise, aru tai khan laga prarthana tai laga pobitro thakia jaga te uthi kena ahise, matlab swarg tok. Khandan khan laga dusra kitab, chapter 31. Hezekiah dhorom laga niyom khan notun kuri kene banaise. Etia, jitia etu khan sob khotom hoise, pura Israel jun khan tate asile, Juda laga town khan te ulai kene jaise, aru murti khan bhangai kene tukra kurise, aru puja jungle khan kati kene giraise, aru ucha jaga khan aru puja jaga khan niche phelaise, pura Juda aru Benjamin pura Ephraim aru Manasseh te bi. Tai khan etu khan sob pura khotom kuria tok. Etu piche sob Israel laga bacha khan wapas ahise. Sob manu nijor jaga te, tai khan laga nijor town khan te. Aru Hezekiah pujari khan aru Levi jati khan laga kam khan nimite kam laga bhag kurise. Sob manu nijor kam hisab te. Pujari khan aru Levi jati khan chulai kene dia khan aru shanti nam te dia khan nimite kam kuribole aru dhanyabad dibole aru utu Malik laga triple ghor laga gate khan te nam ucha kuribole. Tai raja laga bhag pura nijor saman bi dise chulai kene dibole, matlab bichor te aru sam te chulai kene dibole, aru Sabbath khan te chulai kene dibole, aru notun chan khan nimite, aru puja khan nimite, jinika utu Malik laga niyom te likhi kene ase. Etu opor te tai utu manu khan ke koise, jun khan Jerusalem te thaki ase, pujari khan ke aru Levi jati khan ke tai khan laga bhag khan dibole, titia tai khan utu Malik laga niyom te mon dangor hobo. Aru etu khobor janai dia logote Israel laga bacha khan bishi pura anise, poila guti khan laga bijon, modhu aru tel aru moh pani aru kheti laga sob guti aru tai khan sob saman laga tithe khan bishi kuri kena anise. Aro Israel aro Judah laga bacha khan hoile, jun khan Judah laga town khan te thaki ase, tai khan bi tithe khan anise, guru khan aro bera khan laga, aro sob pobitro saman khan laga tithe, ji tai khan laga Ishwar utu Malik nam te dise, aro etu khan joma kurise. Aro jetia Hezekiah aro neta khan ahise, aro joma kuri khan saise, tai khan utu Malik ke asis kurise aro tai laga manu khan Israel ke. Etu piche Hezekiah pujari khan ke aro Levi jati khan ke utu joma kuri khan nimite hudise. Aro Zadok laga ghor pura asol pujari Azariah tai ke jawab dise aro koise, jetia pura manu khan utu Malik laga ghor te saman khan anibo lagise, ami khan bhal pura khai kene thaki ase, aro bishi bachi kena ase. Kile koile utu Malik tai laga manu khan ke asis kurise, aro ji bachi kena ase, iman bishi joma hoise. Tetia Hezekiah utu Malik laga ghor te kamra khan banabole koise, aro tai khan etu khan banaise. Aro biswasi pura puja saman khan aro tithe khan aro pobitro saman khan anise. Ji opor te Levi jati Konaniah neta asile. Aro tai laga bhai Shimei dusra asile. Aro Jehiel, aro Azaziah, aro Nahath, aro Asahel, aro Jeremoth, aro Jozabad, aro Eliel, aro Ismakiah, aro Mahath, aro Benaiah, sa lua kuria khan asile. Konaniah aro tai bhai Shimei laga hat niche Raja Hezekiah pura koi dia nimite, aro Ishwar laga ghor laga neta Azariah pura, aro Levi jati Imna laga chokra Kore pura phini laga chowkidar Ishwar ke khushi pura dia saman khan opor te asile, utu Malik laga puja saman khan ke ulai kene dibole aro sob pura pobitro saman khan ke. Aro tai piche asile Eden, aro Miniamin, aro Jeshua, aro Shemaiah, Amariah, aro Shekaniah. Pujari khan laga town khan te nijor kam jaga te nijor bhai kokai khan ke bhag khan dibo, dangor ke bi, chutu ke bi. Tai khan laga mota khan laga khandan chari kene 3 sal pura aro etu opor te, matlab, sob jun utu Malik laga ghor te ghusibo, tai laga kam hisab te tai hodai laga bhag pabo. Dui jun bi pujari khan tai khan baba khan laga ghor laga khandan hisab te, aro Levi jati khan jun khan 20 sal aro etu opor te ase, tai khan laga kam khan hisab te, aro tai khan laga jiman chutu bacha khan ase, tai khan laga maiki khan, aro tai khan laga chokra khan, aro tai khan laga chukri khan, pura mondoli te. Kile koile tai khan laga kam jaga te tai khan nije ke pobitro kurise. Aaron laga chokra khan, utu pujari khan bi, jun khan nijor town khan osor te thakia jaga khan te asile, alag alag town te, utu manu khan jun khan ke nam pura matise, pujari khan majo te sob mota khan ke nijor bhag khan dibole, aro Levi jati khan majo te sob ke jun khan ke khandan hisab te matise. Aro Hezekiah pura Judah te enika kurise, aro utu kurise ji tai laga Ishwar utu Malik osor te bhal aro thik aro hosa ase. Aro sob kam ji tai Ishwar laga ghor nimite suru kurise, aro niyom nimite, aro kotha khan nimite, tai laga Ishwar ke bisaribole tai nije pura mon pura kurise aro parise. Ishwar pura ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aro pobitro atma hi apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.